Ji bernameya Dorbîn careke din dema we xweş be bîninên Rojava TV. Temaşevanên hêja, temaşevanên bernameya Dorbîn di xeleka xwe ya vê hefteyê de em ê balê bikişînin li ser jiyana kedkaran. Gelo ev kedkar di rewşa bilindbûna nirxê kel û pelên jiyanê de çi astengî û zehmetiyan di jiyana xwe dikişînin? Bi çi rengî qûtê mala xwe yê rojane peyda dikin? Gelo aliyên tîkeldar Hayê wan ji van kedkaran heye yan na? Ti plan ji bo wan danîne yan na? Bersiva va pirsan em ê di xeleka xwe ya îro de nas bikin. Hêvî me hûn demeke xweş bi me re derbas bikin. Tamam. Belê emo, saeta te xweş. Saeta xweştir ser çava ehla û sehla rihê min e. Ti vir di rêzê de yî, ti jî yek ji van kedkara yî. Baş. Tatî şixul yan jî ti bende şixul î? Bende şixul. Şixulê we çawa ye? Walla tu dibînî. Dixwazin tu ji me re biştexile. Ê walla ez te wilo diwecihînim yanî. Hûn çi zehmet Carna jê ez hinka dirim ez naşixulim ez vedigerim. Sebeb? Sebeb ez însanekî hoste min lêkirinê dikim. Di dua deem mala sêem mala ez xwer dibim. Dibê ka bera ê te jî wek ê min bi û ê min jî wek ê te bi û ez ji wa bêtir diteebim û ji wa bêtir teclîsê dikim û diedilînim û ez teebeyî dixwim yanî. Karê we rojane heye yan jî na? Û xiradê min min re hene, ê hinka xiradê wa war tune ye. Ez bi xiradê xwe jî diteebim. Heta ez dirim û têm bi xiradê xwe re. Eger xiradê mero tune bin ka çilo mero yê bişixule? Eger te re firnakê tu tişt ne divê tiştek te re bi heyat bê here. Ew biskilêtkî te hebe, ew seyarakî te hebe, ew tişkî te hebe. Heta te here te umûrê xwe bimeşînî. Cana saet heşt ez têm, cana saet neh ez têm. Cana devê rê şixul ji mir tê. Yanî wek te armakê biçikilîn û tu sibehê rake. Baş e şixulê te fêm kir yanî. Şixulê te têra jiyana mala te dike têra mesrefa Na walla em pênc heb in. Sê qîzê min in û ez û pîreka xwe ne. Şixulê te têra te nake. Xwedê şixulê min têra min nake. Na walla. Tamam. Tu kes nehat ba we lejna kadihîna lejna kedkaran yanî Na walla na walla na walla tiştek nehatiye. Hûn li vir li bende rehma Xwedê ne yanî Erê wala. Tê bişixulin, tê naşixulin. E wilo ye. Wek mişter got, wek te armakê biçikilîn û sibehê tirake. E. Saeta te xweş. A te xweştir ser çava bû û çika we. Ala eyn. Çawa tu baş e? Sesirê min rehmet bavê te wala. Gelek spas. Tu jî bende şixul e? Belê kirim. Tu dibê îro tê bişixulî ya na? Xwedê nexuyayî. Yani Saet va bûyî teqrîben nêzî 11. Em dimînin teqrîben 11, 12 heta yek jî dimînin. Tiştek nebe em diçin malê xwe. Tê veger malê. Em ê veger malê erê. Tê mesrûfa vê rojê ji ku bîne? Vê vica ev li benda Xwedê. Yani roja tu neşixulê mesrûf tune? Roja min neşixulin jî Xwedê Xwedê diqedîne. Carna cîran wilo rehmê li me dikin. Yani jê pê ve ew şixulê ku tu dibêjî Xwedê carna esbuekî deh roja ev şixul tune. Te li vir te li vir çi karî dike? Xwedê çi bê em xwe dixine ber de yanî weke însana ku bielmê hemû tiştî. Yanî raşna bloka bê Raşna bloka bê hemû tişt hemû tişt yanî em vir de em hemû tiştî dikin. Yanî bi şekil yewmî şixul li vir tune ye. Na bi şekil yewmî tune. Carna esbuekî tune ye. Erê bi Xwedê. Warekî çar zarok pênc zarokî hene û hinek jê dixaniyê kirê de ne yanî Xwedê Teala we dimeşênê. Roja te dişixulî tu çi qeysî dişixulî teqrîben? Yanî 4000 in, 5000 in. Mesrûfa ew xisara ku dimînê disekinê esbuekê mesela da roja dişixulê nadirxê. Yanî Ji bo ji bo mehekê di rewşa buhabûna tiştan de te dî ana her tişt buha bû. Erê mezin. Yanî ji bo malbata te mesrûf çi qeys lazim e teqrîben? Xwedê zehmet yanî Ji bo mehekê. Yanî ji bo mehekê bi milletê hema 50,000 heftê 5000 dixwazê. Tenê 50 heftê 8000. Yanî tu mehê heftê 80 hezarî derdixe? Heftê 80 bi me te carna jê da roja min naşixulin. Yanî hema Xwedê min çiye feqîra bê ho. Saeta te xweş. Ya te xweştir ser serê min. Ka em te jî bînin. Ka wer ber sîkê. Te rî dirêj kiriye, tu çaxerê dikişîne. Walla me rî dirêj kiriye ji qehra. Ji qehrê vê maîşetê, vê astengiyê ku tiştek nema tê kirîn, giş biha bûye. Yanî em her ji heviyê carekê min narin şixul. Wê hêva ku em dirin jî ew maîşeta me rojek pê tê qetandin ya pê nayê qetandin. Ev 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 dikançî tê hem giş ser dolara dimeşin. Yanî maîşet pir zehmet bûye. Astengiyê em gelekî dikişînin. Vê maîşeta biha, tiştê biha. Hûn jî imal hûn doz nakin hûn bi dolara bişixulin? Walla ji me re derneketiye em negihan wî hedî ku em karin bi dolara bişixulin. Yani ana em diçin şixulekî ku hêjayê 50 hezar em dibêjin wa 5000 dibê ew gelek e. Em dibê dolar biha bidin me çî şêwe ji dolara ketiyê. Yani tiştekî muheded ji bo karê we tine. Meselen tirajê mitrok behs tehdîd di kar de tine yê. Na. Tu xwediyê kar li hev bikin. A em li hev dikin ew jî yani bi çi saerê bê em em dimeşîn em diçin. Te hekimiyê dikî yanî. Te hekimtiyê dikî. Em mecbûr in em zarokê xwe xwedî bikin em. Mecbûr em pê kerin. Yanî got nîvê qîmet jî be em em dirin em. Bes ji bo tu betal nemînî. Bes em betal nemînim zarokên xwe pê bieyşînim. Kava îro heta ana tu neçûyî şoxê din. Ev bêtirî heyvekî ez neçûme şoxê. Tu çawa debarê jiyana xwe dikî? Walla dikan deyn dikim heta Xwedê Teala. Gelek deyn te çêbûne? Walla şoxlê 100 hezarê teqrîben çêbûye hediye. Ta Xwedê Teala rizq bişî înşallah em deynê wa din camê re tesîr nakin. Saeta te xweş. Ser çavê min girkê bi xêr saeta we jî xweş. Xalî tu çawa yî tu baş î? Ser çavê min baş. Sax be. Tu jî tu bende şixulê? Erê wala em hemû li bendê kar in. Çi kesê li vê dê disekine hemû li bendê şixula û kar in. Yanî hejmara we wek kesê hûn li vir disekinin teqrîben çend kes in? Dê dor 50 kesî 60 kesî heye teqrîben. 50 60 kes. Her kes li vir rojane kar dike yan jî na? Xwedê hinek jê salekî li vê derê dimênin kar nakin. Çawa jiyan dikin? Malbata xwe Jiyana we çilo feqîrî dibe derbas dikin. Roj ne hinek jê nan nîne bine malê xwe nan bixwin. Deh roj 15 roj ew zarokê xwe birçî dibên. Çin malê vî cîranî nankî disên, malê vî cîranî nankî disên, nek xwarin ji vî cîranî disên heta jiyana xwe derbas dikin. Karê ve emale hemû bi rezîlî derbas dibe. Niha berê dihat qedandin ana bêtir Berê dihat meşandin ane neyê meşandin. Aye tê herê bi deh hezara bi şoxlê tê qenîna zê tê bi 20 hezara bikirê. Ê ka tê di ku dêr meşê? Yanî tê tê sê roja bi şoxlê heta teqîqeyî neke çar çar kîlo derxê. Yanî win gelek zehmetiyan dikişînin di vî alî de. Gelek zehmetiyan derbas dikin jî û got ser vî hedî bimênê alem herin şihadiyê jî bikin kes nema meîşeta xwe derbas dike. Meîşeta alemê hemû bi rezîlî behdele derbas dibe. Ana win wek emal yekîtiya we tine, îtîhada we tine, kes nayê ba we. Kes haj emala û kes haj feqîra tine. Her kesî bi xwe ketiye. Emar roj roja xuliqîne dinyayê feqîr bê xwedîn û bê kes in. Kesî feqîra tine. Ji Xwedê pê ve. Ji vera Xwedê min saetek bar şan şan. Ne şan kes haj feqîra tine. Saeta te xweş. Ser çavên. Çawa ye emo? Sabra bê, sbar bê. Ser sera ser çava. Emrê te çi qeys teqrîben? Emrê min 67 sal, moliyê 53 me. Maşallah. Ev çend sal tu karê amiltiyê dikî? Xwedê ev kar teqrîben teqrîben bû 50 sal. 50 sal. Karekî te yî sabit heye ya tu her karî dikî? Bi Xwedê piştî medrese min xelas kir, min ne wezifandin, bûm ji wê bimim amiltiyê xwe jê xwedî bikim. Eywa. Te heta çi qeysî xwend? Xwedê min heta teqrîben heta 12 maye teqrîben. Te xwendin berdewam nekir? Na, ji feqîrî min nema karîbû. Eywa. Te çend zarok hene? Xwedê xulamê te bi sê kurik in û du keçik in. Xwedê wa bihêle ji te re. Yanî malbata te giş tu kar dike. Xwedê malbata min ez tenê bûm tu kir. Zarok kur bûn elhamdulillah mezin bûn û ma zewicanî tu kir. Hîna qewet te heyî tu karî kar bike. Xwedê elhamdulillah erê wallah qeweta min hîn heye. Çemento jî te dişixule. Xwedê çemento jî dişixule musebê dikim. Li ser te ne giran e? Xwedê giran min ez mecbûr min bişixulim ez wela ka xwedî bikim. Tu neşixule? Ez neşixulim ez naxwim. Tu naxwine? Ê va heta ana tu neçûyî şixul? Ê xwedê neçûn şixul em ê ji bêrîka xwe bixwin. Ji bêrîka xwe bixwin. Erê xwedê me mecbûr in bixwin, me ê ku bixwin, me ê axê bixwin. Rast e. Ji ber vê kir. Esar çawa ne? Xwedê esara te kir îro kîlo bacana bi 800 weraqî ye. Xwedê ji feqîr re nayê bikirin. Ê bên zarokê me kîlo bacanan têra wan nake. Rast e. Ez im du bacana bazar dike du dixin mêjên bê 500 weraqî. Wela ji min nayê ev yek. Kîlo xiyara bi 400 weraqî ew ji min nayê. Ê xwedê ma em nanê hişk bixwin ma ma em ê çi bixwin? Yanî amil û feqîr ma nanê Xwedê amil zehmet e. Xwedê got niha got derî yan tê kevê de em ê bazin ji vir. Ji vir çi bûne vê ke. Em ê herin nan ê bê bi dolara. Û em ê herin firna bê bi dolara. Nan jî nayê xwarin. Kesê hûn li ba wan dişixulin. Tehekimiyê di we dikin yan sera hûn dixwazin bidin wan? Xwedê tehekimî jî heye çawa nîne vê ke. Hûn jî bê ka dolara ji wan bixwazin. Xwedê ava îro çû min seydeliyê aha min ev derman îro heqê wê 1100 waraka bû. Erê. Abayê a bi xaraboyê îro da min bi 2100 warakî. Yanî hezar wereka hatî ser. Hezar wereka hatî ser. Çima yakî bi dolar me bayê. Ê ma bi dolar ma kes Emerîkî me, ez bi Britanî me dolara. Va dolar min tune li çi bieyşim? Rast. Ê dolar tune ka li çi bieyşim? Ê dolar ez dolar nas nakim. Yani dolar kam ji me dolara nas nakim. Ez ne dolar ez Sûrî me. Ez Kurdê Sûrî me. Ne perê me Sûrî be. Ma ne bi dolara zatime. Saeta te xweş. A te xweş e, ser sera û ser çava bû ew kelala û. Sax be. Emo tu çawa yî? Walla seyat Tu baş î. elhamdulillah. Tu jî zehmetiya di peydekirina kar didbînî yan na? Gelek. Walla gelekî em teebin û teebeke vala em dikin û nakin em têra Nagê ser hev. Nagê ser hev em xwarina zarokê xwe dernaxîn. Li vir û tişt biha ne. Tu tu rojane direk şixul yan jî? Xwedê sê roja çar roja rokê em çine şixul. Şixulê ku tu dikî jî giran e ne giran e? Giran e gelkî giran e. Ter giran e. Û tim mef'ûlê wê de ji me re çêne. Li hember wê giranbûnê yanî perê ku didin we jî baş î yan ne baş? Na wallah ne baş e ser kêfa wa ye. Em nikarin bazara xwe jî bi xelkê re bikin. Çima istihkam e ser me. İstihkam bi imala dikin. Imal jî pir in. Imal pir in. İstihkam ê li me dikin. Em nikarin bazara xwe jî bar Yani teqrîben roja tu diriş şixul tu çi qeçî derdixî? 4000 5000 tişkî li wesatî yanî. Yani carna pênc, carna çar, carna şeş, carna sê ne, carna nîne. Carna nîne. Yani sê roja çar roja rokê bi şixul. Ê roja tu şixul têra wan rojê te didike? Na wallahi nake. Xwedê nake. Perê me gole ji derve bê zarokê me carna hinek ji derve ne dinima ji me dişîrin. Ê baş e saeta wa xweş. Ya te xweştir. Û naxwe wekî dî têra me nake. Rast. Herî wallah. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Gelek spas. Çawa emo? Wey sax be. Tu baş e? Elhamdülillah Xwedê re. Tu çixara xwe dikişînî? Erê wallah çixara xwe dikişînî feqîrî. Ka tu çi tu çi çixarê vedixwe? Wallah hemra tewîlê. Te berê jî hemra vedixwar? Min berê na berê hemra hemra bûm. Niha ez hemra dikişînim ew ji hemra vayî paket 500 wereqî dilme bi 800 wereqî. Û dolar buha bûyî û meîşet zehmet bûyî û bûyî em nema qenîna zeytê bûyî bi 2500 eba eba nis nîv litir. Elba çayê a nîv kîlo bûyî 15 20000. Ê ka tu va pera ji ku tînî tu çawa Walla van pera em zor dieyşin em elbê biçûçik dikirin bi hezar 2500 jî xwe pê dieyşînin. Em çilo bikin. Emrê te çi qeys teqrîben? Emrê min dola 65 sal e. Tu çi karî dikir vê de? Walla ez amil im. Yani çi şixul ji te bê tê bike kolandin be etarî be çi be? Çi be çi be ez muhim zaroka xwe bieyşînim. Sê keçikê min û dilavkê min hene û zarok Xwedê waş ter bihêle. û zarokim çûçik in. Ez mecbûr im ez wan bieyşînim. Tu rojê çend pakêta vedixwe? Walla rojê pakêt kes vedixwe. Yani ev 800 wereqe. Eh. Tu bişixulit neşixulit divê pakêtê vexwe. Divê ez vexwim. Ê roja tu neşixulit heqê ji ku tînî? Ê walla ez deyn dikim. Eywa. Walla ez deyn dikim ji camê nala hazira heta şixul me didim wan. Ez mecbûr im. Yani hûn gelek zehmetiyan dikişînin heta hûn şixul Em gelek zehmetiyan dibînin û şixul tune û dika û tişt buha ne. Kêm kêm şixul li vir kêm li vir. Tune tune tune. Şixul tune. Ji deh roja rokê jî şixul e. Û hemû tişt buha yî. Ne siltak heyî vî tiştî bisekinînî û tu zerî kîjan dikan ev dikan sêrayê başqe ye dikan ev sêrayê başqe yî. Yani her du dikanî ne wek hev dûne. Te niştandin û bes ne wek hev dûne. Ev sêrekê difiroşe ev sêrekê difiroşe. Tê her tê girî bike girî kes tişê xwe kes guh nade. Kes tune hûn berê xwe bidin wan. Na. Herin temwînê. Temwîn jî tune. Temwîn jî derewin. Hemû tişt tişkî rast tune. A kin û zêj te bêjim. Xwedê temwîn tune. Xwedê hikûmet tune. Xwedê nîzam tune. Her kes keye bêrîka xwe gî. Dixin bêrîka xwe û yê din bi elemî. A rast ev e. Eger rast hûn li vî tiştî dikin, hawakî ji vê şebê re bibînin. Sextîke ji vê şebê re bibînin. Li vê şeba xwe miqate bin. Li ev şeba feqîrê ew ê çilo bike. Bire vê ew ê çilo bike. Tune pêr bire bijî. Yanî perê jî pêr tune bê bira bê. Ew ê çilo bike? Ne mûsimek, ne şixulek, ne karek û tiştê buha û giş bû agir û ev mal manê ew ê çilo bikin? Mal mal ber dîwaran. Mal ber evan ber dîwaran, evan ne ber dîwaran. Ev xelkana giştik ne ê ber dîwaran in. Kes me nawezifîne. Em derin cem a boşet beya bo emrê we mezin e em nikarin we bişixulînin. Em derin cem hikûmetê dibe emrê we mezin e em nikarin we bişixulînin. Ê yaxê awakî ji ber bibînin kes guh nadime. Û hûn ê her roj diro kamîreyê xwe bînin sureta suretê me bigirin û hûn ê dengê me bisekirîn û kes guh nadime vî tiştî. Ne guh din we ne guh din me. Kam ê çilo bikin? Ji me hîlakê bibînin. Terîqakê ji me bibînin. Me wadê tê ji dervî jî kes tişkî nadime. Qismê van emalê vê dike her roj her yek bê wela yek silkekê didime. Em di vir dimirîne. Li vir di şab bavir giş mirî. Tişt kes guh nade wan. Kes bi wan re naşixule. Kes guh nade wan. Ji siltê xwe re, ji mielimê xwe re, ji ji evê mesûl ji wan re bêjin bêya bo ev tişta heye divê ev şabaya ji wek xêrê şab bieyişê. Qenî nazê tê kêmî lîtrekê 2500 wereqî yî. Elba çayê ewan ya bi 11000 12500 nîv kîlo. Kîloa şekir bi 2500 yî. Ka feqîr çilo bieyşê? Kay min bêj ka feqîr çilo bieyşê? Saeta te xweş xalo. Ehlen û sehlen. Hele. Hele ehlen. Sağ be. Çawan e? Baş inşallah. Ka kerem bikin Ka çi halê we yî? Wallah halê me em li ser vê şarê disekin heta Ka hûn çi dikin? Hûn li vir çi dikin? Ataliyê dikin heme. Ha, ka va eda bore çengerê bore. Eda va çenger nû va kurtanê wan e û. Eywa. Ka hûn çi zehmetiya dikişînin? Her roj şixul. Xwedê her roj şixul nîna. Wê rokê çi tê çi yok enterekê barkê. Sê roja te betal bê. Em dibêjin tehmîl û tenzîl 400 dî dibe giran e û em diçine dikana paket, paketa me yê şixarê me bû bi 900 hezar reqî. Ma ji xeyra şekir, ji xeyra ji çay, ji xeyra zeytê ev heme biha ne. Wê vir giş bi hev dişixulin ya her kes li halê xwe dişixulin? Na bi xwedê her çend xort pev re ne. Eywa. Ka win di teebê karê we giran e? Ma atalî ne giran e. Ka were raje 120 kîlo, 125 kîlo û ser wê re pêr derkeve banî û daxa. Win rojê çi qeşî derdixin teqrîben? Xwedê heseb carna pênc in şeş in av wilo. Ê besî te dikê têra malbata te dikê? Ma ma niha di îro de 5000 têra malbata kê kê? Go go sê nefs bê têra bikê. Şekir e, çay e, zeyt e, rûn e, madê xîzayî ye, birinc e, savar ev qa madê xîzayî 5000 ev çi werê? Elba çay Nî kîlok ba 17 18 hezar e. Ê roja te neşixul çawa dikî? Neşixulim rebekî me heye. Eywa. Ev çend sal te vî karî dike? Te xwendin nekiriye? Belê walla min xwendin kiriye û ez cama min re ye. Edeb erebî min re ji 2005 va. Ji 2005. Çima xwendina xwe nekir? Ê xwendina ne wezifîm. Te karê etaliyê dike? Ez etaliyê dikim ji bo em mehtêcî xeyrê xwe nebin. Ev çend sal te vî karî dike em? Ev di sê sal ez dikim. Sê sal dikim. Saeta te xweş. Ser çava elef sala. Sağ be. Gelek spas. Hela. أربع سنين مضروبة رايحة يعني هلا اشتغل بيد وحده ايه هلا الدولار اليوم صرفوه ب 2200 رحنا على الدكان الاسعار هي هي اوليه ما نزل منها شيء بنوب يعني الدولار نزلت ولا والمواد لسه هي ما نزلت بنوب ايه عندك قنينه الزيت هذه ام حقها 3000 ايوه هلا روح عليها ب 3000 ما غيروا اسعار نهائيا ايش وضع الشغل؟ ايش وضع العتاله عندكم؟ الوضع يعني والله الوضع يعني اذا ما اشتغلنا ما ناكل وضع مأساوي إيه؟ كل يوم بشغل؟ والله يوم يوم إيه يوم لا يعني عشان نسوي جواري واذا بي يكفيكم ولا لا؟ ما يكفي والله ما يكفي يا هافان يعني ليش عم تشيلوا الشوال الوحدين؟ والله اشوال يعني حسب نوبه ب 300 نوبه ب 250 يعني, يعني هلا ما بسعر ثابت ما بسعر هذا هلا يجينا واحد خيو مثل عنده حمل نجي نطلب عليه 400 يقول خيو ما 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 قالي علي آه وبيع ما زاد ولا لا طول لي بالك لو نطلع خيو ما بشغل ننجبر نروح عليه على يعني عليه بدنا ننزل من السعر ونروح اجباري ما عندنا مصروف بيتنا ما في ايوه بدنا مشان ناكل بدنا نكسر سعرنا نزل من 400 على 300 على 200 على 100 اهم شيء تشتغل يعني اهم شيء أيوة. اشتغل اجيب مصروف اجيب خبز خبزاتي على البيت مشان اولادي ياكلوا لانه ما في عندنا ما في وضعنا تعبان مورد ثاني ما في ما في ما, ما في غير عتاله ما في ما في ما في كم سنة عم تشتغل؟ صار لي 17 سنة 17 سنة عتاله عتاله يعطيكم العافية العافية كفاء طيب على راسي هذا يا معلم شلونك؟ اهلا وسهلا شلون الشغل معك؟ والله الحمد لله تعب؟ اي والله تعب يعني انت شغلك هون عتال اي والله قد ايه طالع بالنهار؟ والله حسب نوبات 2000 نوبات 1000 نوبات 500 حسب إيه يكفيك حسب يكفيك لا يكفي والله مصروف ما بيتك؟ يكفي والله ما يكفي بس ايش نسوي؟ ما عندنا شغل ولا عمل غير هالشغل. ايوه كم ساعة عم تشتغل بالنهار؟ والله حسب ما العصريات للظهريات وحسب. يعني ما بي شغل كل يوم؟ ما بي لا والله ما بي كل يوم. نوبات هذا هلا جنطونين هذا ما بي غير. عطونين ايش كنت يعطوك؟ يعطونا 1000. بس 1000؟ ايه. إيه مو قليل؟ والله قليل بس يا اخي ما زاد هم ما يشتغلوا ما بشي. يعني زاد هم أنت شو. مجبور تشتغل يعني؟ اي والله مجبور وراي عيال و... إيه ليش ما عم تطلبوا يعني بارتفاع الاسعار؟ ليش ما عم يعطيكم؟ إيه ما ما في زيادة؟ عندهم زاد هم ما, ما عندهم يعني هذاك الشغل يعني تا يزودوا اسعار. شغل ضعيف يعني ما في. ايوه. يعطيك العافية. هلا وسهلا شكرا. هلا بك هلا وسهلا. شوي خالو. ساعتها تخوش. تخوشتر. شوي تباشه. باش الحمد لله الصامي. تبلوك ابرم ليه دادخل. اه. كاري تنه تعبه. شو الله زحمته. از بيمتا استنگدارجي. ودين جيم شلل جي راسي. إيه تيج مجبوري شغل. ما مجبور والله ما تشوف كفت مش كفت دسي تمشي كي حفت. ايوه. اري والله. يعني كاري تشي بتايبت. يا شغلي من عمالتي والله. عمالتي بلوك شمنت. بلوك الرمل وشمنت وحملت. نقرا كاريته. والله قران ما تشوف مجبوري. تروجي چخش درخ تقريبا. ودي جانا دقي بين جا جانا دها وجانا تلج بقي اسمه نا شغل مشي. ها ايه شوات كت شوات دبارة خوش يعني. ودي دوري بزوري. ايوه. اي والله مشوكل. يعني انا جبو داخسنا بلوك او تقريبا تشخيصي بستينه. ودي بلوك سي ورقي انا باكو داني تم سي ورقة. سي ورقة. اي والله. يعني كما ون دعوة زيادة ناكن كاس نادي يا اخي نادم ودي على حقي عمالتي كي شمتم مستعد وزع زرب كرن وكي عماله نادم. ها يعني تاني ايه ايه خسارة الفيدا عامله. اري والله. يعني رجع مثلا جا 5000 نه 5000 فإنا مني غازي خلاص بو ابن عمود في رجع بشون حتى حقيقة غازي دخل. ايوه. ومشوكل ودي وكيل. وقال لك زحمة اي والله زحمة والله ومشوكل. ساعتها تخش. تخش ترى. يعطيك العافية. هلا السلام عليكم. خلصتوا صب؟ والله تقريبا خلصنا. وشلون كان في تعب ما في تعب؟ والله استاذ تعب يعني جهد فوق طاقتنا و يعني ما دع توفي معنا، يعني نروح على البيت اليوم تجيب لك يعني لاولادك يعني اكل المضبوط ما في. ايوه. اليوم تروح على كل يعني المواد غالية، يعني نجيب لنا 5 6000 ليرة على البيت. انت بالورشه ايش تشتغل؟ عامل صب انت؟ انا عامل صب الحمد لله. على كتفك عم تشتغل؟ على كتفي. الشغل تعب ولا مو تعب؟ والله استاذ تعب يعني الباطون كله تعب. بالنسبة للتعب هذا في تعويض يعني يوميتك قد ايه تقريبا؟ يا استاذ احنا هسه مثلا النجار زودنا 500 ليرة، يعني اليوم ال 500 ليرة ايش اسوي يعني بهالقلات الدولار يوميتك يعني؟ تقريبا ايش كتر يوميتك يوم بالورشه؟ انا اللي هسه يعني على مسحوب هال 5000 ليرة انا طالع هسه. أيوة. وماشي على بيتي يعني ما عندي شغل ثاني. بالمقابل مصروف في البيت قد ايه راح بدك يعني؟ استاذ انا عندي اربع اولاد وعندي ولد منهم على الحليب يعني مثلا او فاجيب سكر شاي مثلا اجيب الغاز او شغلات هاي كلها مصاريف يعني تعرف انت اليوم على الغلا هذا ما دعت توفي معنا. عم تشتغل كل يوم؟ يعني احيانا اليوم مثلا في انا ثلاث ايام او نهارين نوب انا ما عندي شغل قاعد بالبيت يعني انا على اتصال يعني مثلا حدا نجار اتصل علي عندي مثلا اروح على صبته مترين او ثلاثة هي كل متر يعني صفي على 6000 ليرة هاي هي. يعني مصروف شهري مشان بيتك قد ايه بدك تقريبا؟ اي والله استاذ يعني انا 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 اولادي حوالي يعني اربعة يعني ست اشخاص اليوم انا لحالي يعني ساكن شيء 200000 تقريبا إيه يعني اكثر من 200 قد ايه طالع يعني تقريبا هيك شيء تقريبي. اي والله يا استاذ يعني اليوم تحسبها اليوم انا ما اشتغل كل نهارين بنهار يعني يعني اذا اشتغل كل نهارين بنهار انا ما قاعد اطالع 50000 انا بالشهر. أيوة. يعني مدخن او شغله هاي يعني إيه شلون تجيب تعويض المصروف الباقي من البيت؟ يعني يعني قاعد مو اقطع عليه عم اغض نظر عن مصاريف البيت. اقض نظر يعني اليوم يعني اولادي بدهم لحمه ما راح اقدر اجيب لحمه أنا. ما راح. تمشايت حالك. تمشايت حال خضره اي شيء مثلا على الشيء الرخيص انا راح اجيبه بس. يعطيك العافيه. على راسي استاذ الله يسلمكم يا رب. Belê bînerên bernameya Dorîn piştî ku me gerra xwe di nava kedkaran de bi dawî kir bi rastî gilî û gazinên wan nedihatin jimartin. Ji xwe di nava axaftinê wan jî ku doza wa ku kes xwedî li wan derkeve. Lewma em berê xwe didin aliyên têkildar bê ka çi li ban wan heye, ti proje heye ku bi war bibin alîkar yan na, hayê wan ji va kedkaran heye yan na. Bi me re bin. Belê bînerên bernameya Dorbîn piştî ku me gera xwe di nava kedkaran de qedand bi rastî gelek gilî û gazinên wan hebû. Lewma ew pirsê ku di serê kedkaran de digeriyan Me ew pirsana bi xwe re anîne cihê têkildar. Em li vir jî îro bûne mêvanê Hevserokê Minesiqiya Kedkaran li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Birêz Şêro Şero. Birêz Şêro di serî de saeta te xweş. Ser çava hatin, kêfxweş bûm ku îro Quneta Rojava mêvanê me ye. Gelek spas. Birêz Şêro niha rêjeyeke mezin li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kedkar in, emal in. Gelek ji wan jî di dema niha de bê kar in. Ji xwe tu jî zane û her kes jî zane dema me niha eyşet gelekî zehmet bûye. Her tişt buha bûye û buhabûnek bêserûber jî. Ew kedkarana dibêjin kesî me tine ye, kes xwedî li me dernakeve. Hayê we ji va kedkaran heye yan na? Dîsa hûn ser çava hatin. Niha rast e yanî ev gotinê kedkar dibêjin yanî kar kêm e, rast e tiştekî ciyê xwe de ye. Ema em wek Yekîtiya Kedkarên Bakurê Sûriya jî em hemû hildanê xwe didin ku em karibin hemû kedkara bi cî bikin. Em ew wezîfa ku bi cîkirina kedkara ne di aliyê me de ye. Ew kedkarên ku di rêveberiya xwe ser de dişixulin, ew kedkarên ku li cem qitaê am û xas têne bikaranîn, ew kedkar mafê wa ji yekîtiyê tê xwestin ku mafê wa di ciyê karê wa de bê parastin û xwedîderketin li wa. Û ew kedkar gerekî zilm li wan neyê kirin, zêdeyî saetê xwe newne şixulandin, Muamilekî di hundirê wê wî karî de şikestinek pê re çêbû, wefatek tê re çêbû, feslek teesifî aliyê wî de çêbû, mafê wî nakê hate pêrikirin, tenzîmkirina wa kedkara hemû ev ji mafê yekîtiyê ye ku ev yekîtî bi wajibê xwe yê exlaqî û însanî rabê li mafê wa xwedî derkeve. Ema wek wezîfeyên ku em kedkara em bêjin em ê bişixulînin, ew wezîfe di destê me de ne. Ema tenzîmkirina hemû kedkara li ser asta Bakurê Sûriye Ew dikeve aliyê yekîtiyê de, yekîtî karê wa tenzîm bike, wa birêxistin bike. Belê. Birêz Şirov niha te behsa mafê kedkara kir. Li vir pirsek dijî kedkar dibêjin ji ber yanî ticar wa îhtîkar dikin bi pereyên kêm dişixulin. Ji ber ku bi hacetî şixulin. Dibê roja eger em neşixulin nanê me tune ye. We çi kiriye heta ku hûn tehdîd kiriye sera meselen etalî meselen kadkerê ku bi çemento dişixule. Li vir jî îhtîkar ji aliyê ticara de heye. Hay we ji vî tiştî heye ya na? Yanî em dişopênin niha me wesîqe di tefahum di neqeba çar îttîhada de diçekiriye, yek jê îttîhadê ticara, îttîhadê esnafa, îttîhadê kedkara û di nav wa de îttîhadê sînaa de jî. Ji bo hemû kedkarên di hundirê va beşa de dişixulin gerekî nasnama yekîtiyê di destê wa de hebe. Heger nasnama yekîtiyê di destê wa de nebe em ê nikaribin herin yanî mafê wa jî biparêzin. Ji bo wilo me ev wesîqa tefahum çêkiriye. Got ev em her çar îttîhad em alîkar bin, ev îttîhadê din jî bi me re alîkar bin, karibin mafê kedkara di hemû beşa de were parastin. Em wek yekîtî em banga xwe digihêne hemû kedkarên me, heger ku newine yekîtiya xwe û di yekîtiya xwe de cihê xwe negirin û ji bo em karibin di hundirê yekîtiyê de tehdîdê esarê wa jî bikin, ev ferz e li ser yekîtiyê ku ev ê tehdîdê esara bike. Rast e niha esarên ku derketin di qasiyê pembûna, ê nîskana, ê aşêfê ne, ê Ê çualê kayê ne, ê ku çualê pembû ne, ê di hundirê miabira de dişixulin û deynin, ev ne hemû jî ji esarê wan yekê ji aliyê yekîtiyê ve tê tehdîdkirin. Ema divê ew kedkar jî li mafê xwe xwedî derkeve, karibê xwe bigihên yekîtiyê heta yekîtî jî karibe li mafê wî derkeve. Belê. Birêz Şêro niha em bêjin karker yek yekê amil û xwediyê şixul li hev kirin û li ser wî şixulî ew kedkaraya birîndar bû. Wê kî mafê wî kedkarî bistîne? Niha ev komîteyê me hatine avakirin, komîtek ji wan komîteya jî navê Lijna Silhê ye. Ew Lijna Silhê dema ku ew kedkar em bang dikin yanî hemû beşên me yên niha di xurfa mehenî de kar dikin. Niha me xurfek ava kir navê xurfa mehenî ye. Hemû beşên civakê tê de kar dikin. Yê necarên û ê hedadin û ê mizerriqin û ê militin û ê mizerriqin û ê lêkirinê ne hemû beş cihê xwe tê de digirin. Gerekî ev ji va beşa hemû me berdevkê wa jî derxistine û me komîta we amadekar jî derxistiye û di nav wa de lijna silhê jî hatiye çêkirin. Çi mişakilê ku di hundirê niqeba kedkar û ê ku li cem şixulê derkeve ev lijna silhê jî Karê hemû meşakilê wan yekê hel bike. Di nav vê neslehê de jî ê me yê kesên me yê hiqûqî jî hene karin wek qanûn jî di mafê wan di mehkemê de û di hundirê saziyê de jî biparêzin. Belê. Gelek spas ji bo te. Spas dikim, kêfxweş dibim ku hatina we, serkeftinê ji bo karê we dixwazim. Gelek spas. Belê bînerên bernameya Dorbîn, pirsî ku serê kedkara de de digeriyan, me berê xwe da aliyê têkildar we jî bersiva we dît. Li vir bangek we hebû em careke din dixwazin dubare bikin. Komîteya Kedkaran li vir Ji her kedkarekî daxwaz dike ku berê xwe bide Yekîtiya Kedkaran, navê xwe qeyd bike ku ew jî bibe endam di dema pêş de ku karibe mafê wî biparêze. Li vir jî bînerên bernameya Dorbîn em digihêjin dawiya bernameya xwe heta hefteyeke din bi xelekeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.